Tonight, tonight, tonight. Ninh gorngv heuc gatv, ninh fatv wuov dauh gatv leiz go. Gatv dingc nyaanh, nyaanh zorqv bieqc, nyaanh bieqc. Nyaanh bun yie jiem wuov diuh mingh, yie longc nyaanh, yie longc nyaanh camv ninh daaih maaic maaiz jiem. Mbuo gorngv mbuo longc. Liouh jienv bin nor, lomh mingh daaih naaiv. Liouh jienv sic siqv gauh nzueic lorqc. Meih mbuo maiv haih, duqv mangc gaax duqv siqv nzengc nor ninh nzengc mi'aqv. Aeqv, guv dungx deix siqv naaiv gorngv mangc gaax duqv nzengc ninh nzengc mi'aqv nyei wuov. Nyaanh naaic ninh mbuo zoux daaih fih ndongc nyei fai mv fih ndongc wuov. Fih ndongc lorqc. Ninh mbuo zoux daaih fih ndongc nyei saah? Gorngv fih ndongc nor mbuo zipv. Daaih nyaanh mienh, daaih nyaanh mienh. 18 cin. O, naaic yietc daaih 1 cin. O, gengh. Mbuo dorh mingh longc haaix norm da'laanc naaic? O, naaic mbuo mingh mangc gaax siang-lotv orqc. Dangh mbuo nyanc liuz naaic mbuo mangc gaax. O, ih hnoi yie taux wuov Hanh nyei biauv, Hanh Jiem-Zou orqc. Yie mbuo Jiem-Zou nyei biauv, Hanh caux yie mbuo naaiv Stockton, ninh mbuo jiex hnyangx aqv. Ziangh daaih ciouv, gorx-youz wuov, gorx-youz, gorx-youz. Gorngv baac taux, muangx gaax, hnangv nor saah. Deix sungv gaengh hiuv zoux hnyouv mv bei, mbuo muoz-doic mangc oc, naaiv gengh nzueic aqv, gengh haaix nyungc yaac zoux daaih ih hnoi nor, duqv ziex nyungc lai-hnaangx mbuo mangc. Gorngv mv zienx mv hiuv. Ih hnoi special day, พิเศษ nyei hnoi oc. Ih hnoi mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax. Haaix nyungc yaac maaih nzoih. I norm dieh buangv nzengc. Ndoih, naaiv heuc nyungc muoz, heuc nyungc ndoih? Mbuo heuc ndoih aqv orqc. Yie baac hiuv naaiv haiz mienh gorngv deix duqv gorngv ndoih, ndoih mienh fai ndoih njimv aac? Ndoih mienh. O, naaiv ndoih mienh oc, mbuo muoz-doic aac. Naaiv ndoih mienh oc. Yie buatc lauh haic, mv haih gorngv mbuo nyei hiuv lorqc, yie la'kuqv nzengc aqv. Wuov zanc yie mbuo deic-bung oc, hnaangx daaih caux jienv diex maa mingh wetv nyei ndoih mienh. Fietv daaih nzueic dingc mbuo baeqc nyei, nyanc ndoih nyei mienh oc, mbuo muoz-doic. Duqv buatc, mv bueix gaux, mv bueix gaux nqorngv mun. Se special day oc, ih hnoi gengh haaix nyungc biauv. O, jang. Fanh ziouv, naaiv mbuo ginv cuotv daaih nyei. Nyungc mbuo mienh nyei fanh ziouv. njunc gorx-youz. Yaac mv buatc fungx aac. Gorx-youz, orv njunc. Monday mangc Super Bowl zuqc nqipv jiez zing mingh torv fu'jueiv mingh. Doqc Friday nor holiday, President's Day nor, Monday. พอดี juotv nziex dorngh aqv. Meih mbuo gaatv juqv nzuqc juotv ziouc hnangv. Naaiv norm zuqv ninh gaatv. Gorngv meih dongh zoux dorngc i kuaaiv yietc nzuqc 20, 20 nor. Gorngv zeiz hnangv nor nor, ih hnoi mbuo cangv nyaanh nyei mienh nyei. Mbuo norm ธนาคาร naaiv. Norm, o, naaiv 10 ล้าน nyei. Yietc biouv maaih 10 ล้าน nyei. Ih ndorm naaiv yie mbuo zorqv deix naaiv nyaanh caux jiem, aengx nyaanh ndorn aengx sai jienv. Duqv 10 zanc aqv. Mv duqv gorngv waac, gorngv waac kuv. Zien dingc, meih mv hiuv yie nor daaih hnangv nor, mienh gorngv waac mv gorngv yaac mv dau yaac mv duqv, oix zuqc dau dauh liuz la'kuqv. O, muoz-doic, ih zanc deix naaiv hieh dungz, ninh gaav hieh dungz orv nor deix, ninh gaav daaih buov sui loh. Hieh dungz. Ninh gaav daaih buov sui. Ziouc biouv. Ziouc biouv. Ziouc biouv njunc nor. Deix naaiv gengh, deix naaiv mv dauh naaiv zienh dungz, jaa daaih hieh dungz. Mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax. Hieh dungz caux zienh dungz naaic se maaih buatc fih hnangv nyei lorqc, baac orv nor nyanc mv fih hnangv oc. Mv horpc zuqc gorngv gamh nziex janx aqv, gorngv ganh gorngv hnangv naaic. Bun ninh njang deix mbuo dorngc jienv orv dorh dangh gaeqv mbu'ndoqv aqv. Mbuo mangc gaax, dang yaac mv njang nduqc norm dang naaiv. Nzunc gorngv taux ninh hanc zorqv dang daaih, biaa norm dang yietc norm huin mingh bung, njang haic lorqc. Nyanc ndorn bung ong-taaix. Yietv, nyeic, faam, feix, 16, 18. Auv, meih duqv 18 sin aqv. 8 sin aqv, lengh buo kuaaiv wuov. Caux nyaanh bun ong-taaix, ih hnoi ong-taaix dorh nzuonx gauh camv bun ninh. Ninh mbuo duqv camv haic oc. Ndui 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 nyei. Yie mbuo zoux lai zoux hnaangx nyanc gauh orv, nyanc gauh wuov, hopv gauh diuv. Mv dauh naaiv, mangc gaax mv dauh master, yiem naaiv laangz zong mbuo nyei mingh haaix daaih buangh mbuo deix muoz-doic ziex dauh. Ih hnoi yiem haaix lorngh domh nauz biauv, jiex hnyangx Stockton, California. Ninh mbuo zoux, yie mbuo laapc nyiemz maiv, yie mbuo kuinv yaac Stockton aac, yangh gauh kouv haic, yie mbuo nyanc, yie mbuo nyanc laapc zuoqc hnangv. Bieqc jouv ong dongh dauh. Gaengh bueix nzunc naaic mbuo zoux haaix nyungc? Mv deix naaiv yie mbuo zouv dungz nziaamv caux orv. O, dungz nziaamv zoux benx orv biouv fai haaix nyungc? Yie mbuo zoux orv biouv. Zoux orv biouv, mbuo mienh nyei orv biouv. Ninh mbuo nanv naaiv orv daaih zoux orv biouv nor. Liuz ih hnoi nor gaeqv biouv nyanc mingh, mbuo mienh naaiv. Naaic dongh wuov ninh mueiz wuov deix yiem naaic aqv, maaih zoux liuz naaic mv maaih mueiz loh. Haaix nyungc naaic? Naaiv yie zong orv muonc. Zong maac deix. Naaiv ninh baac faix, maiv hec lorqc. Yie buatc mbuo naaic zoux porqv deix porqv jiex zong i buo nzunc nor bun naaiv zungv ziangx yaac. Ninh haih zorpc ga'naaiv ndaang. Mbuo zong dangh liuz mbuo yietc norm ninh ndutv nzengc muonc lorqc. Maaih i nzunc mbuo naaiv lorqc. Gorngv daaih haih nzauh haic. Gorngv daaih haih nzauh haic. Naaiv mbuo nyanc kuv naaiv mbuo zuqc camv deix. Zuqc lorqc, dangh mbuo an njoux liuz dangh mbuo dangh yie mbuo mangc yie norm ninh muonc nzengc aqv. Yie Mister Tien mbuo zoux, yie ziux dangh dauh hungh youv mienh jienh. Yie mbuo heuc mienh jienh mienh dongh dauh aqv. Mienh jienh mienh oc. Mienh jienh mienh zorqv lorz mbie. Mbuo mangc gaax mienh jienh mienh zorqv lorz mbie, se gorngv heuc naaiv gengh. Dorh jienv mienh jienh mienh, mienh jienh mienh. Nzueic, zorqv baengh domh faaux mingh. Tuix jienv mingh bun jiex mingh nzueic, nzengc mingh nzueic, faaux domh baengh, zorqv baengh suiv faaux mingh. Mienh jienh mienh zorqv lorz mbie jienv nzuonx nor gengh. Lauz Mbie, Janx-Taiv, Lauz Mbie gengh taux daaih mbuo taux Janx-Taiv deic-bung nyei loh. Ih hnoi mbuo hopv Janx-Lauz Janx-Taiv mbie loh. Janx-Taiv mbie. Mbuo mangc gaax. Gengh camv diex zuqc ga'naaiv hnangv maiv dorngx an aqv. Yie mbuo dangc Jiem-Zou nyei biauv oc, ninh mbuo fingx dangc mienh. Tuix cie jaax laangc faanh cie njiec weic jaax-ziouv dongh ting zaanh ziqc dauh weic daaih nyeic daaih faam ziqc binv. Heuc jiex jaax-ziouv zanc daaih buoqc zaangc zuangx dorngh loz ong taaih zouv jaax-fin zaangc horngc zong horngc hlaax horngc zinh doic hlo doic buonv zouv tim zouv ngoic zouv jaax-fin zuangx weic lingh wuonh zuangx fin zeiv mueiz. Zeiz jaax-ziouv bieqc siex jaax-fin yietc zungv haic zeiz nzuonx daaih ndaamv huingx dongh zaangv goux huingx dangh jien taaih maengc tin zeiv nziepv tien zuon ziux en tin zeiv douc hen tien zuon guaan laangh dongh zaangv faatv liuz tien zuon ndaamv-zoih dongh zaangv douc naanc haic zeiz tien zuon njoux kouv njoux naanc tien zuon baaih bui dongh zaangv baav dingc jaax fin-saeng duih sou haic zeiz nzuonx daaih baav nyungc dongh zaangv goux nyungc buonv jien caeqv nyungc dongh zaangv nzaanv morz nyungc buonv jien duih sou morz naanc kongv zungv kongv mingh fin-saeng zungv zaangv fingx dauh zaangc laengz jiex jaax-ziouv nzaanv ziqc duqv huaa meih diuv hungh lorh nyuoqc dinc. Gamh in daaih gong biux sic maiv yiem horh ei buangh dingh yiem weic jaax. Doqc a'hneiv siang-hnyangx loh. A'hneiv siang-hnyangx loh. A'hneiv loz-hnyangx jiex liuz bieqc siang-hnyangx mbuo njien-youh loh doqc. Sieqv dorn gauh camv jangc dorn loh. Zueiz jienv mbuo zueiz jienv ndaangc deix gaengh, dongh mbuo zueiz nzauh maaih daaih zuqv. Ninh mbuo maaih deix zongc zoux gong. Bun ninh zueiz nzauh maaih daaih bun ninh zueiz dauh zueiz dauh. Ziouv deix bieqc ziouv gux aac, gangv zoux yie, gangv zoux yie wuov. Ziouv gux bun fai? Gux maa ov, hanc ih hnyangx ninh maaih, ninh maaih, hanc ninh bun maaih fuqv maaih loqc, maaih fuqv maaih loqc nyei mienh ninh ih hnyangx ninh bun wuov gorngv kuanx mbuo jiex hnyangx mv dauh, dih hnyangx bun ninh gauh duqv camv jiex njien-youh hnyouv qaqv mbuo ih hnyangx. Laengz zingh, laengz zingh ov, gengh laengz zingh hanc wuov mbuo muoz-doic mbuo zuqc dauh dauh. Gaengh nzengc ni. Sieqv dorn yaac zueiz buangv nzengc diex mbuo muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv mbuo laengz zingh, hanc nyei hnyouv qaqv ov, mbuo muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, ninh mbuo dauh dauh duqv hanc nyei qaqv dih hnyangx bun hanc njien-youh kuh yiem nyanc gauh duqv camv jiex. Ih hnoi yiem nyei biauv jiex hnyangx oc. nyanc mv baac ninh mbuo mienh muoz zoqc gorx, zoux gorx duqv mingh haaix ndau nzengc yaac mv bei. Yie laengz zingh nyei gorx-youz yaac zungv oc. Ih hnoi daaih tengx jienv mbenc mi'aqv, zoux daaih nyanc. Mbuo yiem dieh norm deic-bung yiem haaix ndau buatc se ndau wuov, domh nzoih caux jienv mbuo jiex naaiv norm loz-hnyangx liuz, bieqc siang-hnyangx liuz, bun mbuo dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, dauh dauh maaih lungh hnoi maaih mba'hnoi ziux, lungh muonz maaih hleix maaih hlaax ziux nor, maaih fing maaih sokv nzie jienv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv deic-bung domh nzoih njien-youh njien-heiv naaiv jiex mingh bieqc dieh norm siang-hnyangx aqv. Bun mbuo mv maaih haaix dauh maaih zei maaih naanc aqv. Dauh dauh yiem nongx nyanc nongx. Mienh gox mienh wuov deix yiem biauv dorh guaav fun, guaav fun yaac muangx waac. Doqc sou wuov deix se bun ninh guaih qauv hmien liz. Zoux gong lorz zinh lorz nyaanh wuov deix se bun mbuo yietc zungv lorz duqv gauh camv jiex loz, bun janx aengx jaa jienv nyaanh hlaax faaux. Domh nzoih baengh orn yiem nongx aqv, hopv aqv mbuo. Yiem Sam Nua deic-bung buang mbuo siang-hnyangx. Ninh Nyanc oc, nyanc oc mbuo. Zorqv hnangv nyanc oc. Zorqv orv nyanc oc. Zorqv orv zorqv hnangv nyanc oc. Zorqv orv zorqv hnangv nyanc.